Kamu nih Kak. Itu tuh. Rame ternyata di sini. Wow. Wow. Burungnya jalan-jalan. Burung mereka jalan. Ayo nggak apa-apa. Makin. Nggak apa-apa. Kita ikutin. Tuh dia nggak apa-apa, dia takut sama kita. Mama. Dia kan mau jalan ke sana. Aduh. Coba jadi mekar. Apa-apa. Ayo Mama, kaget. ke atas tuh. Kasih itu Kak. Jalan Kak. Kak apa jalan aja. Mau Kakak mau? Iya biar nggak kena tangan. Ya. Terima kasih. Deketin burungnya. Banyak. Sini Kak, lihat sini. Lihat sini Kak. Dia makan, dia rebutan. Jangan. Ya, udah, jalan. Pegang lagi. Tiga. Gak usah kejauhan. Tadi kan udah yang paling dekat. Tuh. Lanjut. Mana lagi? Mana burungnya? Burung. Bagus. Tuh. Di situ. Burung meraknya tuh. Tuh dia dia mekar. Dia mekar. Dia mekar. Ih, bagus banget, tapi dikit doang. Udah. Gak ada ini pasti. Udah selesai. Tadi lepas aja deh. Ya, oke. Aduh. Tuh ada burung tuh. Tuh di situ. Tuh merak tuh. Tuh. Ada burung warna kuning tuh banyak. Itu bagus tuh. Itu burung apa ya? Tuh ada Gak jamur. tau. Oh iya, lihat tuh. Tuh burung kuning ada. Tuh meraknya banyak banget, ada 3. 1, 2, 3, 4. Ini burung ini nih. Rawak. Nah itu, bagus. Itu rumahnya mah. Rangkok badak. Tuh. Nah, rangkok badak. Pas lagi. Tuh ada burung juga lagi main ayunan.
Nanti kita nonton show, animal show. Nah lagi ya, tuh burung apa tuh nggak ada. Itu tuh merak mah, itu merak bagus banget sumpah mah. Oh my god, kok kita sendirian sih ya Allah. Tuh meraknya, bener-bener itunya ekornya tuh bener-bener panjang banget. Nah, kok kita di sini sendirian sih mah? Tuh lagi ada yang main ayunan. Dia terbang. Oke guys. Tuh. Oke, aku coba. Mohon tidak berisik. Oke. Jangan berisik ada tulisannya. Tuh. Ada black house. Tadi muter tuh. Itu tuh ada burung itu, nanti kita lihat kasih kayak oke. Nih ada burung kakatua. Halo, dia bisa ngomong nggak masa kita? Jangan dipegang terbedarah. Halo. Waktu itu pernah ketemu di rumah. Tapi pergi lagi tuh, main cakar-cakaran burungnya. Burung kakatua. Oh itu kakatua raja. Jangan terlalu berisik, ntar burungnya marah. Saya udah tulisan dari tadi. Nah, halo burung kakatua raja. Lanjut tuh burung kakatua lagi, mungkin dipisah, mungkin ada yang udah gede, ada yang udah kecil ya. Masalah ada yang masih kecil. Tuh. Hah? Oh mah, yang bener aja lah, sini aja. Jangan deket-deket soalnya nanti takutnya digigit berdarah. Nggak boleh masukin jari. Oke. Tuh ada burung apa mah yang suka ada di film kartun itu mah. Kaget. Jangan berisik soalnya takutnya dimarah. Tuh. Tuh burung kakatua jambul merah. Oh ini nih tepung. Astagfirullah. Ini gerakannya sama Mbak Mama. Ayo majalah. Dorong. Dorong. Maaf ya Allah. Nih aku lagi ada di Royal Safari Garden. Astagfirullah. Mama. Itu jambul emas. Jambul emas tuh. Mama aja deh yang pegang. Sambil jalan Gigit kita jangan mas. Ya enggak dong. Udah kita tinggalkan sesi foto di situ. Jalan ya. Oh udah selesai. Itu tuh ada burung apa? Iya. Ini burung meraknya jalan ke sini. Tuh. Oh jambul. Itu. Ini kita lanjut lagi. Udah selesai. Udah mana? Animal show-nya. Ada burung itu. Keluar exit.